Śniłem, że papież w komży tak skrwawionej, aż narodową barwę miała, stał u progu i czekał, milcząc, by mu otworzono. Dom był bez okien, drzwi jak wieko grobu, lecz nie wiadomo, skąd było wiadomym, że w środku coś chroboce, pełga jak westchnienie, jak kamień niedobity. Wreszcie otworzenie nadeszło. Rozłamały się wrota z łoskotem, i papież wszedł do środka. I wybiegł z powrotem. I wracał, i wybiegał w sutannie dźwigając obłamki, które były ciałem jego kraju. Układał je mozolnie mrucząc o ten kamień bardzo wyraźnie ma wawelu znamie. A to od częstochowy, kawałego ołtarza. A to ździebełko narwi. Świat za nim powtarzał skrzypiące nazwy i próbował skleić, tak jako być powinno. Lecz nie po kolei. Nie podług prawdy było, bo sens był złamany. I przed narodów okiem kraj nieznany odradzał się tak straszny, że każdy się wzbraniał dotknąć palcem i sprawdzić jego zmartwychwstania.